Yan ada krama mayadnya. Lén di pét pradé nyang ésuk manipuan, ada nyén pertakjana, ada nyén panjak i déwané, jagi ngamargiang utawi ngelar yadnya, to nyén. Tusing sangkan manalali. Apa buin yén ritatkala ngelar yadnyané to sing ulian madasar tulus, sing madasarin ané madan madasar ikhlas, suci ning nirmala, sing to nyén beneh to cening-cening. Iya sugih jejeh mayadnya. Né ada buin nglantur caritayang bapa, di pét ada manipuan, i pertakjana, panjak-panjak ceningé, ia sugih sakéwala takut pesan, ajerih ia ané madan maturan, ajerih ia ané madan mayadnya. Yadnya cening raris katur. Ulian demit iané, ditu lantas ia ngelar ané madan yadnya ané paling cenik, kén ja madan pang bedik nelahang, kéto keneh iané di pét pradé. Saha ngobat abit dresta. Buin lantas misi di subané mayadnya, ngubat abit, ngraosang ané madan tresna, désa kalapatra, désa mawacara kraosang. Sora iki kocap taman. Tuh, nyén cening pang nawang yén suba kéto pajalan iané, tuh madan nglarang yadnya, wit sangkaning manyalarang ané madan keneh tamasika, tuh pang I Déwa uning Déwa. Ada masih nak mayadnya. Adi menengan janiné lanturang bapa buin caritan bapané, di pét pradé ada masih nak mayadnya to nyén cening. Matur saki. Sumunggati. Yadnyané to kalaksanayang antuk dasar ané madan manah sombong utawi kadi rasa bagia ring sahananing padéwékan, marasa paling ainga kadi rasa di guminé. Tuah mari wibawa. Apa buin ritatkala nglarang yadnya, wit sangkaning mapamrih ané madan kawibawan urip di déwané. Katur yadnya. Ané agung. Ditu lantas ada panjak-panjak i déwané, ban ulian sombong iané marasa tekén ibané sugih, jeg ngaé yadnya sagedén-gedéné pang sing ada nglangkungin, kéto di pét pradé keneh iané. Sangkaning ngadep warisan. Apa buin pang i déwa nawang yén nyidang melad mayadnya. Wit sangkaning ulian ngadep kacang, nawang cening kacang. Sing kacang daar, kacang tanah, to warisan adep anggon mayadnya cening. Né puniki kocap raja sika yadnya. Nah, jani déwa pang pedas nawang, ento ané madan yadnya, rajasika yadnya, to yén sing pelih ban bapa nuturang.